Karlmennska fyrir mér bara scary. Hugtakið að sumu leyti ónýtt hugtak í fræðilegri orðræðu og jafnvel bara frá degi til dags. Það ekki þannig að við munum útrýma því í þessum þætti. Karlmennskan oft í umræðunni og heyrir maður frasa fljúga eins og að vera alvöru maður. En hvað karlmennska? Það eitthvað sem maður gerir? Það útlitstengt eða það samansafn táknrænna hluta eða atburða? Í þessum þætti ætlum við að skoða karlmennskuna. Hvað fyrsta sem kemur upp í hugann þegar ég segi við orðið karlmennska? Þá hugsa ég þig. Tepi. Fegurð. Pabbi minn. No muscles. Strength. Það bara kraftur, maður með kraft. Ég held að sé að vera sterkur, sérstaklega svona út af við. Það fyrsta sem kemur upp í hugann bara, þú veist, að sýna ekki tilfinningar og gráta ekki og bara eiginlega vera sem minnst kvenlegur. Að vera jafnréttlæti. Vera eitthvað sterkur og engar tilfinningar. Umræðan á Twitter núna upp á síðkasti. Fyrsta sem ég datt í hug var Instagramið. Maðurinn minn, sáli, og strákarnir sem var skotin í þeirra rung. Trýta konur vel, þá ertu karlmaður, sko. Afstætt hugtak, myndi ég segja. Ég segi bara maðurinn minn. Völd. Að halda inn í sér tilfinningum og svoleiðis. Harðfiskur og dekkpressa. Það verið okkur bara ekki nógu mikið. Heldur það ekki? Margir áttu erfitt með að skilgreina hugtakið karlmennsku sem að mér finnst alls ekki skrítið, en ég greindi aðalega 4 þemu. Flestir töluðu útlitseinkenni eða hegðun sem að skilgreindi karlmennskuna, sumir töluðu tákn eins og völd eða tippi og enn aðrir töluðu það sem karlmenn hreinlega eru, eins og pabbi sinn eða maðurinn sinn. En hvað allir prófessor segja hugtakið karlmennska? Þegar kemur að þessu hugtaki karlmennska þá þurfum við að gera greinarmun á því hvort við erum að tala hugmyndir, hvort við erum að tala útlitseinkenni eða hvort við erum að tala hegðun. Og skiptir þetta allir máli hvern pólinn við tökum í hæðina hvað þetta varðar. Vegna þess að hugmyndir geta einhvern hátt haft áhrif á það hvernig við höldum að við eigum að vera, karlar eða konur. Þannig að í því sambandi til dæmis karlmennsku oft stillt upp sem einhvers konar andstæðu við kvenleika sem á þannig að vera slæmur fyrir karla í orðræðunni þetta gert. En hvað ekki karlmennska? Að sýna tilfinningar og vera svona vulnerable, svona berskjaldaður. Ég segi bara konur. Svona hálfgerðar rólur og menn sem nenni ekki að gera hlutir. Veimildýta, svona hulli. Þú veist, aumingjaskapur eða eitthvað svoleiðis. Svona fyrsta sem poppar upp. Aumingjaskapur eða eitthvað? Að gráta, til dæmis, þó að það megi ekki segja það. Undirlægni. Að gráta. Fear or like weak characters or... Viðkvæmni og tilfinningasemi tengdi fólk við andstæðu karlmennskunar sem í takti við ýmsar skilgreiningar fræðimanna á karlmennsku. Karlmennska stórt og flókið fyrirbæri sem við notum oft til þess að reyna að aðgreina karla frá konum og karla frá öðrum körlum. Karlmennska þannig samansafn útlitseinkenna, hegðunar eiginleika og tákna sem í sameiningu skapar hugmyndina hvernig karlmaður eigi að vera og hvernig karlmaður eftirsóknarverður. Karlmennsku hugmyndin sem við metum mest hverju sinni kölluð ráðandi eða ríkjandi karlmennska. Það hugmyndir sem byggja upp hina ráðandi karlmennsku hins vegar síbreytilegar og í stöðugri innri samkeppni. Hugmyndin karlmennsku háð tíma, stað, stund og samhengi. Til þess að taka dæmi þá mætti segja að stjórnmálakarlmennskan á Íslandi hafi verið ráðandi frá 1990 þangað til að útrásarvíkingarnir tóku yfir karlmennsku hugmyndina. Svo má spyrja sig hvaða karlmennska ætli sé ríkjandi í dag? Það að finna fyrir pressu að vera karlmannlegur scary og
það líka raunverulegt eins mikið mér langar að segja að maður þurfi ekki að vera það. Miðað við sögurnar sem komu fram í myllumerkisátakinu #kallmennskan í mars árið 2018 þá finna kallmenn fyrir þvingandi og neikvæðri pressu undan þessum kallmennsku hugmyndum. Pressuna að uppfylla einhver viðmið líkamlegt útlit og þau upplifa sér minna virði fyrir að vera lágvaxin, að vilja ekki gráta fyrir framan vini sína í jarðarför mömmu sinnar, tilfinningabæling og þöglar þjáningar sem leiða til sjálfsmorðs, að vera kallaður kelling og hommi fyrir að vilja frekar fara á leiklistanámskeið heldur en fótbolta og dæmi að strákar hafi verið beittir ofbeldi fyrir að skrifa ljóð. Finnurðu fyrir pressu að innan gæsalappa haga á karlmannlegan hátt? Alls ekki. Jú, alls ekki, ég var að ljúga. Jú, væntanlega gera maður það. Ég hef þurft að lesa tvisvar og þetta er ekki það að ég ætti að hengja mig. Fyrir mann sem hefur verið frekar alvarlega þunglyndur í alveg dágóðan tíma þá er það bara ekkert sérstaklega næs. Karlmennska er bara eitthvað. Í dag er það vont orð og mér finnst við ættum einhvern veginn að reyna að breyta því. Ég veit ekki nákvæmlega hvernig, þess að ég er engin prófessor. Ég reikna með að öll þessi umræða sem er til staðar holi steinin að einhverju leyti, að því leyti að þegar að er að ræða að hlutirnir sem að ýta okkur í boxið eru ekki góðir fyrir okkur og þá meina ég nú reyndar bara ekki góðir fyrir drengina eða karlana, þá held ég að það muni breytast. Við megum líka sortira hvað af þessu skiptir máli, en það skiptir náttúrulega máli að við tilengum okkur hegðun sem að skapar okkur ekki óþarfa áhættu. Það er hins vegar mikið talað þetta að drengir þurfi að tilenga sér einhvers konar karlmennsku og þá er það oft eitthvað sem að kannski væri betur látið ógert. Crowley hefur verið gagnrýndur fyrir karlrembu og kvenfyrirlitningu í textunum við fyrstu lögin sín. Bara 100%, þetta var bara einhvern veginn sem í vakning hjá mér sem bara, ég áttaði mig á því að þessi hluti sem ég var að segja voru ekki ég myndi aldrei segja þá í dag. Þetta var ekki það að ég var bara eitthvað svona, þetta var ekkert frasa sem ég notaði í daglegu tali sem einhvern veginn kom að síðan lag. Þetta var bara það að ég fekk bara mjög einhæft inspo eins og held ég mjög margir sem byrja í nákvæmlega þessari tónlistasinu frá mönnum og því miður bara mönnum sem tala nákvæmlega þessa hluti sem er bara kvenfyrirlitning og það er verið að gera stórt úr sjálfum sér og það er verið að gera lítið úr næsta manni og þetta er svona svakalegt braggadósusrapp og það er bara í rauninni það eina sem er stundum til boða allan þegar ég var að byrja. Sumir segja að það séu staðalmyndir sem að hafi mikil áhrif og það getur vel verið og sérstaklega ef það er með einhverjum ógagnrýnum hætti sem að þær eru allstaðar út allt. Við sjáum það í auglýsingum og miklu víðar. Þarna var 16 ári ég bara ekki nú búinn að hugsa hlutinu nú í gegn og áttaði mig ekki á bara en síðan alltaf getur maður ekki heldur verið reiður við sjálfan sig í dag fyrir eitthvað sem maður vissi ekki þá, eða fattar við. Að eitthvað sé í eðlinu heyrist merkilega oft þegar talað hæfni eða hegðun kalla eða kvenna. Hvernig verður eðli okkar til? Ég segja það verður til í orðræðu. Ef að þetta eðli innan gæsalappa er til staðar, einhvers staðar annar staðar heldur en í félagsmótun eða í gegnum orðræðu, þá þurfum við sem kennarar og uppalendur og samfélag á einhvern nátt að vinna gegn því að þetta hindri möguleika drengjana í stórt sett af störfum sem konur eru aðallega í og þetta hindri möguleika stúlknanna á alls konar vettvangi, bæði í störfum sem enn eru fyrst og fremst stundið af körlum og á vettvangi stjórnmála eða annar staðar þar sem að fólk þarf á alveg rétt á að geta haft áhrif inn á. Þannig að þá þurfum við að vinna gegn því að slíkt eðli hindri fólk í að möguleikum sínum. En það er ekkert í rauninni eðli okkar sem gerir það verkum að stúlkur færi frekar að leika sig með brúður. Þetta er ef til vill hins vegar það sem það sjá að konur sinni börnum meira en karlar. Ef það er ekkert eðli þá geta fyrirmyndir skipt miklu máli. Kannski endurspegla Crowley nýja eða breytta tegund karlmennsku. Já, það er alltaf að fyndið að kalla maður fyrirmynd Það er líka að þú setur alveg svona óþarfa pressu einhvern veginn á maður Ég hef aldrei opnað þetta en þetta er alveg eins mikið og
mig langar ótrúlega mikið að hafa góð áhrif á bæði fólk og unga krakkar sko, þá það ekki drifkrafturinn minn, alls ekki sko, en það situr alveg ótrúlega mikla pressu á mann vegna þess að þegar maður með þarf ekki áratröskun og ósaka við það, þá það bara svona ringsólar það stundum í hausnum á manni ef maður er nógu góður og mér finnst ég ennþá alveg ekki vera fullkomið fyrir mig á neitt nátt og það enginn skilur. Þegar mér líður ekkert sérstaklega vel þá skrifa ég bara textabrót og ekkert eins og eitthvað sem rímar sko, bara einhvern veginn kemur hlutum frá mér sko. Síðan náttúrulega verður maður bara að umkringja sig fólki sem er bara ekki toxic. Það verður að umkringja sig fólki sem maður líður vel í, eða hóp sem maður líður vel í. Breytingar geta reynst sumu fólki í ansi erfiðar eins og dæmin úr #karlmennskan umræðunni sanna þar sem að ég og strákarnir sem deildu sögum voru meðal annars kallaðir Soy Boys. Skrifuð voru komment eins og nú skal gera alla karlmenn að konum, frábært, ekki næsta skref að setja á sig dömubindi og the Soy Boy revolution has begun. Við þurfum að breyta einhvern veginn hvernig við lítum á þetta orð og hvaða fólk, vegna þess að þetta náskylt svo ótrúlega mikið af mörgum vondum frösum til dæmis, það að gera eitthvað eins og maður eða taktu þessu eins og maður eða þú veist, maður geti rúlað áfram endalaust. Mér finnst karlmennska vera í dag bara vont orð. Mér finnst það eins leiðilegt og mér finnst það vera vegna þess að ég er karlmaður. Hugtakið karlmennska er mögulega ónýtt fyrirbæri. Ónýtt vegna þess að það tengir saman karlmenn og hugmyndina karlmennsku. En þetta eru óraunveru hugmyndir. Það enginn karlmaður sem getur uppfyllt þessa hugmynd karlmennsku. Það enginn sem uppfyllir þessa ráðandi ímynd karlmennskuna. Ég tel að við þurfum að aðgreina karlmenn og drengi frá hugmyndinni karlmennsku. Jafnvel henda karlmennsku hugtakinu í ruslið. Allir eiga sína ímynd, eitthvað sem þú leitast í. Þegar lappirnar gefa sig virðast þetta alveg og gýr. Þurfa hugarró og eitthvað til að halda fastast í. Til að átta sig á því, sólin komi upp á ný.